Etu to manu ke insult kora ase. Uncle. Uncle. Oi. Ki iman khusa hoise? Sala. Etu Father's Day naam te ekta gift pothaise. Ami laga ex pra. Ena koa pra eman dur Sumo counter 5 kilometer te theng pra jai kena loi khoraisile. Sala. Etu keneka lagabo? Ami laga size tu he tai pahori ase bola. Ei. Etu ami ke hobo nisna ase. Sala. Ami bi Mother's Day rukhi ase. Tai ke elephant laga underpant kini kena pothabo. Sala. Bishi khong hoise ami. Het. Etu kon lagabo? Etu lagai na church te jabi koise to tai to.